Salut, salut les amis, on espère que vous allez bien. Ben nous, on est en deuil, la lutte est en deuil. On est le 30 août 2023, devant le pompe funèbre Biras à Petit-Bourg, ce soir pour la veillée du camarade Céton. Et oui, grand militant, aussi professeur, professeur à l'université, qui s'en est allé. Vous allez voir ces interviews, ceux qui lui ont fait hommage, grand sportif aussi, qui pratiquait les arts martiaux, le Viet Vo Dao plus précisément. Et ses amis ont tenu à lui faire un petit hommage en quelques mots. Ben, en fait, c'était un grand monsieur, c'était un grand Guadeloupéen qui aimait son pays, qui a mené un combat extraordinaire pour son pays, pour les générations qui viennent, parce qu'il a eu une démarche globale. C'était aussi un professeur, un enseignant. Donc, je salue ce grand monsieur, je salue sa famille, je salue ses enfants. Et voilà, il laisse aussi un énorme patrimoine pour les générations à venir. Et c'est ça qui est important, c'est qu'on a une base. Et voilà, j'ai pas de mots parce que c'est vraiment, la Guadeloupe perd un monument aujourd'hui. Et voilà, mais les générations qui viennent ont un exemple pour se battre pour leur pays, tout simplement. Voilà. Loïc Amboulé, nou sav ou ka fè dé bon mizik ki ka touné asi latè antyè. Ès o nivo lalit, kanmarad Senton, oswè-la, sé omaj a'y. Ès o nivo lalit, sa enspiré chanson a'w, mizik ke ou ka fè? Ès ou touvé'w enspiré osi pa lalit? Tout à fait, tout à fait. La lutte qui a été menée par Jean-Pierre Sainton et l'ensemble des camarades a été un exemple pour moi parce que ma famille m'a énormément parlé de ce combat, des combats qui ont été menés. Et de moi-même aussi, après, j'ai été faire des recherches et comme je l'ai dit précédemment, il nous a laissé une base. C'était quelqu'un qui transmettait aussi aux nouvelles générations. Donc, moi, ça m'a permis également d'avoir une base pour pouvoir écrire pour la jeunesse, pour ceux qui viennent. Et j'ai choisi effectivement d'être un chanteur conscient, militant, par rapport à de grandes personnes comme Jean-Pierre Sainton. Tout à fait, effectivement. Bien, bonsoir. Jean-Pierre Sainton, sé té on gran frè pou nou, on gran frè pou nou a l'ANG. Sé vré ke sé èvè analiz ke i fè dè parkou a Rosan Girard, travay ke i fè anlè Rosan Girard, ke nou touvé dé lidé pou nou té wouba l'ANG balan, pou nou té wouba l'ANG on dòt figi. L'ANG sé on pati ki fèt an 2006, é nou té ka chèché dépi on moman, paske i té tonbé tibren, anfen, nou té tibren arété woulé, mé nou té ka chèché on jan pou té wouba'y balan. É sé avè travay a Jean-Pierre, jisteman, ke nou rivé fè sa. Nou di nou ka sanblé, ki moun ki otonomis, ki moun ki endépandantis, adan on sèl òganizasyon, é nou ka koumansé travay pou nou konstwi nasyon nou. Jean-Pierre, sé té sa, sé té on moun ki lésé onlo travay istorik pou Lagwadloup. On moun ki, menm si nou ka di, i ay fè chimen a'y, fo pa nou pléré, sé sa fanmi-la ka di, i ay fè chimen a'y, i lésé onlo biten ban nou, mé i té ni ankò onlo, onlo a lésé. Alò, nou sav ki biten nou ka pèd, é nou sav pou ki biten kè an nou an tristès jòdi-la. Paske Jean-Pierre, sé té, odela dè kalité a'y, kalité dè pédagòg a'y, i té ka èspliké'w sé biten-la trè byen, i té kapab osi dè di'w, pran rikil, réfléchi, pa tonbé dirèkteman adan dé prêt-à-penser. Mé toupandan i té ka di'w sa, i té ka di'w osi, fò'w travay, fò'w pwodui, é fò'w konstwi péyi a'w. Donk sé sa pou nou, mémwa a Jean-Pierre. Nou ké kontinyé fè tou sa nou té pou fè èvè'y, nou ké kontinyé évidaman èvè'y, sé pé ké menm biten-la. Mé an ké rètyenn sa gason a'y di, sa i di, annou èstimé nou kanmenm éré ke nou té konnèt on tèl moun, ke i mennen sa i mennen ban nou la, menm si nou té swété ke sa té tibwen pi long, mé sa i mennen ja ban nou la ja inestimab. Wi, ében, anfèt, a nivo an nou, nou ni dé biten, nou ni an entèlèktyèl ki kontribiyé a la konésans a listwa péyi a'y, atravè tou sa i maké, tout lé liv i maché, tout lé travay inivèsitè ke i fè, é tou sa i fè. Donk, prèmyé pansé-la, sé vrèman pou dimansyon inivèsitè a nonm-la, pou karyè a'y, pou akonpanyman i ba alafwa étidyan a'y, mé alafwa tout lé asosyasyon avè i té ka travay pou konésans a istwa péyi, pou té konstwi on nonm gwadloupéyen. Dézyèm pansé-la, sé évidaman pou nonm-la ki patisipé a kréyasyon a l'UPLG, padavwa sé té gason a Pierre Sainton, ki li menm a été yonn dé manm fondatè di GONG. Donk, dézyèm pansé-la, sé si pou militan nasyonalis-la, ki rivé a mayé lé dé biten, sa vé di mayé wòl a entèlèktyèl a'y é wòl a militan endépandantis a'y. L'UPLG é Lagwadloup ka dwé éfèktivman Jean-Pierre Sainton onlo biten. Alò, pansé-la, sé kè, ében, sa i fè, tou sa ouvè, chimen i koumansé ouvè, ében, kè nou, patriyòt gwadloupéyen, mé osi lansanm a la popilasyon gwadloupéyèn, kontinyé si larèl-la i transé la. É sé sa pansé an nou pou, éfèktivman, Jean-Pierre Sainton jòdi-la. Ben, mwen, sa an pé di, sé kè nou pèd on gran nonm. An pa menm pé di on gran nonm, an pé di on gran, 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 gran nonm. É sa ki ka enkyété mwen jòdi jou, sé dè savé èskè tou sa i lésé, èskè i ké ni on rèlèv dèyè sa. Paskè i alé san alé, paskè yo ka di'w konsa, l'homme n'est pas mort, on meurt, mais l'esprit est là. Tan kè nou ké vénéré lèspri-a, é tan kè i ké rèsté la. Mé mwen, enkyétid an mwen jòdi jou, sé dè savé èskè ni on moun kay pran la rèlèv dè sa i té ka fè. Paskè sé on moun an té ka pran plézi mwen té kouté lè i té ka palé. É sé pa rapò a li osi kè an vin aprann onlo pa rapò a istwa an nou gwadloupéyen, paskè yo kaché nou onlo biten, yo manti ban nou si onlo biten lè nou té tibwen pi piti. Mé konyéla la, jòdi jou, avec la grâce de la puissance universelle, moun ka vin sav jòdi jou vrèman lavérité si la nou sòti, an ki jan nou fè la nou yé jòdi jou. É jòdi jou, an ka èspéré kè i ké ni on moun ki ké pran la rèlèv dè travay-la i koumansé la, paskè fo pa nou arété la. On sèl biten an ka di, sé té on gran nonm. La i ké yé la la, sa i ké véyé si nou, paskè i ké fè pati di konyéla la, dè lé moun kè nou ké ka vénéré, kè nou ké ka palé dè yo, kè nou pé ké janmé oubliyé. É kon an ka di, paix à son âme, kè i vwayajé an pè. De toute manière, i an pè, paskè on nonm konsa pé pa pa èt an pè. I pé èt anki an pè la i yé la la. Sé domaj, mé sé la puissance universelle ki konnèt zafè, ki fè kriyé oway. Mé an sav kè i ké la, ében, an ka èspéré kè i ké pé gidé sèten moun a kontinyé travay-la i koumansé la. Mèsi anpil.